Action SA will reintroduce the Scorpions, which was highly successful in tackling high-profile corruption. I-Action SA ithembisa ukuqinisa ingalo yomthetho yenzela uqilima imida yeli ukuba inikwe ithuba lokulawula eli lizwe. UMzantsi Afrika uzingomba isifuba ngokunkqenkqeza phambili ekunyangeni isifo sephepha kwanokuvelisa indlela ezintsha zokuvavanya esi sifo sinobuzaza nangona sinyangeka. Max Verstappen looking for the front, finding the front. Finally, that car looks dialed in when it matters most. Intshatsheli ye-Red Bull kwiFormula 1 uMax Verstappen nakaqheliselanga zibekwa waya kuthi ngcu kwindawo yokuqala ngaphambi komdyarho i-Australian Open. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba ngokuhlwanje. Ukuphelisa ucimicimi wombane kwiminyaka emibini ukwenza luqilima imida yeli kubuyiswe neScorpions ezisesinye zezithembiso eziphambili Action SA ethi iza kusifezekisa xa ithe yavotelwe lulawulweni. Eli qela lisa kungenela unyulo lukazwelonke lwamaphondo kokuqala. Action SA emerged from the 2021 local government elections and we shocked South Africa. Bekuluhlaza yaka kwiziko lase-Ellis Park eGauteng yimibala ye-Action SA abantu beyokuphulaphula izithembiso zeliqela phambi konyulo olujonge ngaphamvu ngamaqela kwilizwe elifinca amashumi amathathu eminyaka yedemokhrasi kodwa lithwaxwa yimingeni. I-Action SA phakathi kwemiba ithi ifuna ukuphelisa nya ucimicimi wombane icuthe intswelangqesho imilisele umthetho kubuye icandelo le-Scorpions. Action SA will reintroduce the Scorpions, which was highly successful in tackling high-profile corruption, until it was disbanded for investigating Jacob Zuma's bribery allegations. Elqela likwathembise ngokuphilisa kungena kwabemi bangaphandle kweli kungekho mthethweni lenzela uqilima imida. We have always said that we want the people of the world to come to South Africa, but they must do so legally, and when they are here, they must obey our laws. I-Action SA phakathi kwamaqela atyikitya isivumelwano sembumba yamaqela aphikisayo axeleshe ukushenxisa i-ANC kulawulo. Umemelele amaqela aphikisayo umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa ukuba avumele ukuba kulandelwe iinkqubo ezifanelekileyo malunga nomba osomlomo wepalamente uNosiviwe Mapisa-Nqakula. Kukho amanye amaqela aphikisayo afuna rhoxo uMapisa-Nqakula emva kwezityholo zokufuna ukufunjathiswa ngethuba engumphathiswa wezokhuselo. uRamaphosa ukwiphulelo lokugaya inkxaso eMpuma Koloni kunye namanye amalungu ekomiti yesigaba yesizwe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi iiarhente zogcino-mthetho mazinikwe ithuba lokwenza uphando ngezityholo ezityatyekwa usomlomo wepalamente uNosiviwe Mapisa-Nqakula. uMapisa-Nqakula uthathe ikhefu elikhethekileyo emva koqoqo kwikhaya lakhe ngolwesibini kulandela izityholo zokuba wanyotywa ngemali engaphaya kwezigidi ezibini zeerandi ngunokontrakha ngethuba engumphathiswa wesebe lomkhosi nokhuselo. We are dealing here with allegations that have been made, with a speaker who says she's cooperating, and from a governance point of view she says, I'm going to take special leave, and the process must then unfold. uRamaphosa uthi ANC izimisele ukulungisa imingeni yeziseko zophuhliso kweli phondo. Much of it also derives from the scarcity, but also derives from old infrastructure, which we now are addressing. uRamaphosa uthumele umyalezo wovelwano kubemi baseRussia kulandela uhlaselo lwabanqolobi oluthela bulala abantu abangaphezulu kwekhulu kufuphi eMoscow. We were shocked and saddened to hear that up to 40 people, if not more, have been killed, and we pay our condolences to people of Russia. Mongameli uqinisekise abemi baseMpuma Koloni ukuba i-ANC iyaqubisana nemingeni yokuhanjiswa kweenkonzo kweli phondo eziquka amanzi, izindlu, ulwaphulo mthetho kwanentswela-ngqesho. Iphulo lokugaya inkxaso le-ANC kulindeleke ukuba liqhubeke ngomso apho umongameli eza kuthethana neenkokheli zakwalizwi abambe neendibano zoluntu. Kwiindaba ze-SABC,
ndinguyolanda Kambile eGqeberha. Economic Freedom Fighters ithi baza kusebenzisa amacandelo ezolimo nokufuya nele migodi eMntla-Mpuma ukuvula amathuba emisebenzi. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthe liphondo linomhlaba nezembiwa ezingakhawulelana nokuphuhlisa impilo zoluntu. Ebethetha nabaxhasi beliqela kuphehlelelo lomqulu wezithembiso eKimberley. Amalungu we-EFF eMntla Koloni athi afuna eliqela lingelesithathu ngokomthamo kwimibutho ephikisayo ukuba lithabathele ingqalelo ngokumandla ukuvulwa kwamathuba engqesho nogqithiso lweenkonzo. Ngekambela amalungu azityande igila ngelithi akruqukile kukubethwa ngempiphindi ngezithembiso ezingade eziphunyeleliswe kwaphela. Sinabantwana babantwana bethu esingabaje bazawuphelelaphi because lo rhulumente asiwazi uyisaphi South Africa. Athethe nabantu abatsha nge-education because kweli xesha ngokusiphila kwi-education and abantu abatsha ngokufuneke baqhubekeke ngelizwe lethu ukuze bazoncedisana naye ngoba ngomso akazubakho wona ayazi uba ushintshe ntoni ii-lions ezizoba ziqhubekeka ngombutho wethu. It will be very fair to give the EFF a chance to prove itself because I believe for all these times promises were made but promises were never fulfilled. Ingqale intetho yakhe kubaxhasi. uMalema uthe amathuba engqesho kweliphondo aza kusuka koomasipala kwimigodi nakwiifama. All of manganese is going to be processed here in the Northern Cape and create jobs for the people of Northern Cape. Inkokheli ye-EFF kwahlabeka bukhali usomlomo weParlamente uNosiviwe Maphisa Nqakula nojamelene nezithyolo zorhwaphilizo. The second arm of the state called legislature is led by a person who is in trouble with the law. uMalema unikeze imiqathango kumalungu weliqela ukutsala abavoti nangakumbi abangaphaya kwababhalisileyo abangama-600,000 eMntla Koloni ukuze uthi xhaxhe ekukhuleni umbutho we-EFF. Usekela mongameli we-Patriotic Alliance uMnumzana Kenny Kunene uthi inyathelo lokuqala nokulithabatha njengenkulu baphathiswa yaseGauteng kukumemelela bezoshishino abafulathele eliphondo laseGauteng ukuba babuyele kulo ukuze kuphuculwe uqoqosho lweliphondo. Okakunene bethetha kumsitho wokuphehlelela iphulo leliqela lokugaya inxaso eGauteng nelibanjelwe kwibandla iCrystal Church eRetin eGauteng. Nanjengoko engaphaya kwamashumi amaqela ezopolitiko abonakalise umdla wokungenela unyulo kweliphondo laseGauteng kukukhuphiswano olumandla kweliphondo kwaye ukuthabatha ulawulo lwendlowiso-mthetho yeliphondo iza kuba ngumnqantsa. Usekela mongameli we-Patriotic Alliance uthi eli lixesha lokuba i-Patriotic Alliance ithabathele kuyo ulawulo. Like the Arab people, let 29th of May be our Arab Spring. Let our vote change this country. Okakunene uthi unezicwangciso zokubuyisela eliphondo laseGauteng encochoyini ingakumbi kwezoshishino. The first thing that one would do is to gather all business people so that we can have a discussion on how they see themselves getting involved in taking Gauteng forward and working with me as the Premier. The reason is job creation has business at the center of it. Nomgqatso we-Patriotic Alliance kwisihlalo senkulu baphathiswa uthi uza kuseka ingxowa-mali ezakubuyekeza abantu abathe gqolo besiza ngaphambili neenkcukacha ezimalunga norhwaphilizo nobuqhophololo kwilinge lokulwa nolwaphulo-mthetho. Kwalapha ezindabeni isebe lokuhlaliswa koluntu eMpumalanga lithi lehlile inani labantu abadinga izindlu kodwa uluntu lwaseBrondal kweliphondo luthi imeko yabo ayingqinelani noku. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofi usubscribe sibongo zawenze njalo kwinqaku lokuqala sithemba. Ukuphelisa ucimicimi wombane kwiminyaka emibini ukwenza luqilima imidayeli kubuyiswe nezcorpions ezi zezinye zezithembiso eziphambili Action SA ethi iza kuzifezekisa xa ithe yavotelwa ulawulweni. Eli qela liza kungenela unyulo lukazwelonke nolwamaphondo kokuqala.
Ukugwetywa ubomi entolongweni kwabadlwenguli isigwebo sentambo sababulali ukufikelela kumaziko ezempilo nakwizikhululo zamapolisa zezinye zezithembiso ezithwethaca i-Alliance of Citizens for Change, i-ACC, kumqulu wezithembiso wonyulo eKapa eNtshona Koloni. Lo mbutho uthi umqulu wezithembiso wawo uxhaswa ngumbono wokuqinisekisa ubulungisa kwezentlalo. Eli qela linenyanga nje ezisibhozo lisungulwe, kodwa lithi lizimisele ukuzisa utshintsho kweli lizwe. Lithi phakathi kwezinye zezithembiso zalo ukuqinisekisa ukuba imali yezimbiwa zeli isetyenziswa ukuxhasa ezemfundo nokudala amathuba emisebenzi. Likwathembise ngokuphelisa ingxaki kacimicimi wombane kwiintsuku ezilikhulu liselulawulweni. Umcimbi we-social justice lento sithi makubekho makulinganwe ayonto esawuthengisa ngayo. ISouth Africa funeka ibe ngumzi apho wonke umuntu azifilisha esekhaya. Yiloo nto sizawuthetha ke ngomcimbi wezemfundo basithi nina siyi-ACC ngoba imfundo funeka ifikelele kumuntu wonke ibe simahla ibhatalwa ngemali yethu ye-tax. Umnqasela uthi eli lizwe lidinga isikhokelo esiqinileyo uqubisana nentswela-ngqesho, uqoqosho oluqhwalelayo kwanobundlobongela. Umcimbi wokubulawa kwabantu ngolunya eMzantsi Afrika apho sibona mihla yonke, sifunde ezindabeni, sibukela koomabonakude, simamela kwi-wireless, abantu bayabulawa ezindlini zabo ezilalini, babulawa kwiilokishi, babulawa kwi-suburbs, whether it's a small town or big town, abantu abekho safe ezindlini zabo. Eli qela lithi liza kubusiphula nengcambu ubuqhophololo. Likwathi umgaqo-nkqubo walo ubizwa Cradle to Grave uza kusetyenziswa kwimicimbi ephambili kurhulumente. Ndingu-Andile Mbanja weendaba ze-SABC, eKapa. Inkokheli yeqela leRise Mzantsi umnumzana Songezo Zibi ithi iqela lakhe libonise ukukhula kwiphondo laseLimpopo. Okazibi ukholelwa ukuba amasebe liqela aqine ngokwaneleyo ukuqinisekisa ukuba iRise Mzantsi iqhuba kakuhle kunyulo lukazwelonke oluzayo. Ebethetha kwirali yeliqela ebanjelwe eSishego ePolokwane. Bangaphaya kwekhulu abaxhasi beqela leRise Mzantsi abazimasele rali yeliqela ibanjelwe eSishego ePolokwane. Phakathi kwabo ngaba besakuba ziinkokheli zeqela leDemocratic Alliance umnumzana Magashule Gana kunye nomnumzana Khumera Mulifu. Inkokheli yeRise Mzantsi umnumzana Songezo Zibi ithi olunyulo lukazwelonke luzayo lithuba elihle lokuqinisa amasebe liqela baqinisekise nokuba eli qela linekamva elihle kwiphondo. We've entered this election and we've qualified in all 9 provinces, and Limpopo is one of the most important provinces for us, and so I am here to make sure that the message gets through that we need new leaders in South Africa. Uluntu luthi lunethemba lokuba eli qela litsha lezopolitiko liza kuzisa utshintsho liphucule intlalo yoluntu. I hope this party may bring change in this country, and this country needs jobs. Dilazi kakuhle eli qela liyathembisa ukuba liza kuza nomahluko. Umnumzana Zibi uthi ukudala imisebenzi nokusombulula ingxaki yezamandla kweli yimiba ephambili kweli qela. Ngoku masichaphile izimvo zabantu ngamaphulo okuphehlelelwa kwimiqulu yezithembiso zonyulo nogayo inkxaso yonyulo kwikhasi lethu leWhatsApp. Amaqela ezopolitiko wonke athetha ulwimi olunye, ungafunga ukuthi afunda kwisikolo esinye sokuqhatha abantu. Mina angiboni izithembiso ezehlukile kumaqembu ezepolitiki kunalokho ekade ziwathe izithembisa eminyakeni ephelile. Amaqembu epolitiki maningi kakhulu impela, abantu bengadideki bekhethe kahle, kodwa cha mina Nkosi yami iqembu engivotela ngiyalazi ngilikhethile. Lento yalamaqembu lana sesayiqhela leyo thembisa bangaba sizawunakhela izindlu sawunenzela indlela. Xa befuna uvotelwa kwabo baphinde babonakala. Wonke amaqembu amancane ngasho ukuthi zinhle kakhulu izethembiso zawo, osekusele nje ukuthi thina-ke bavoti siyakhetha ukuthi iliphi elikhulume kangcono. Mina njengoba mayikho inhlangano yezepolitiki engiyethembayo sengiyayisho nje ngithi-ke okuzokwenzeka sekuyokwenzeka ngendlela. Ukuthi likhulu iqembu noma lincane kuyafana. Ngicabanga ukuthi mina amaqembu amancane akwenze konke okufanele akwenze, yikho-ke nje ukuthi abantu base-South Africa kukhona ukushintsha. Izithembiso zona zihle kakhulu, ziyabaweleka xa uzijongile, kodwa siyayazi uba amaqela ezopolitiko axoka kakhulu, arhwebela nje abantu once abesembusweni akho nto bayenzayo. Amaqela ezopolitiko ngathi bakhona ingcono bayithethileyo ngoba kuyafana.
bathetha into enye nesiyazi bangeke yenzeke bafuna nje ivoti zethu. Mna sengizafane ngivote nje kuba sekufana noba lisiko lokuvota, otherwise nje bona abantu aba bacampaigna ngamanga. Amaqela ezopolitiko enzeka uhle kakhulu ukuhweba ivoti zemibutho emidala. Ezi zizimvo zabantu kwaye SABC ayinakuthwalisa uxanduva ngazo. Isebe lozinziso loluntu laseMpumalanga lithi lehlile inani labantu abadinga izindlu kodwa uluntu lwaseBrondal ngaphandle kwaseMbombela luthi imeko yabo ayingqinelani kwaphela noko. Iqingqelekile iminyaka engaphaya kweli-11 uthotho lwabahlali luphila kumatyotyombe angenazinkonzo zesiseko ukuxhamla izindlu ze-RDP iseliphupha kubo. Imo yentlalo yamatyotyombe axineneyo, indlela azikho semgangathweni, akukho mbane nkqu neenkonzo zokufikelela emanzini. Inkitha yabahlali baseBrondal bahlala apha ukufumana amathuba emisebenzi. Bathe gqolo ukutarhuzisa kurhulumente ukuba abanike izibonelelo zezindlu ze-RDP. Yeah, it's hard because the houses are too close and we are using a candle. And when one house can burn, all it already burned. And we don't. And the water is also hard to get water when the sun is not out because we're using solars. We want to work here, we want to stay, and we want RDP. If government can give us a RDP, we can stay right in electricity and water. Kananjalo umphathiswa wesebe lozinziso loluntu Speedy Mashilo uvakalise ngelincoma inkqubela ababenayo noko ekukhawuleleni ingingqi ezisadinga izindlu. The record that we have, it suggests the province standing at 266,000. Well, originally the number was at 276,000. Surely from where I'm sitting, there is a great progress, quite slowly. Kwakhona isebe lithi xa kungoku limaxhapheshu nokulungisa indawo eziza kuba namakhaya oluntu kambe bencedisana noomasipala ukuba bafumane imihlaba ukuze kwakhiwe izindlu nangakumbi imbombozone zeliphondo. UMzantsi Afrika uthatha amanyathelo okujongana nemingeni yesifo sephepha nanjengoko eli lizwe liseyindawo ephambili yesi sifo sibulalayo. Phambi komsitho wesikhumbuzo sisemthethweni wosuku lwesifo sephepha lwehlabathi oza kuqhutywa eSidibeng ngomso kubanjwe intlanganiso namhlanje eSandton eRhawutini. Isifo sephepha sisifo sesibini esosulelayo nesibulalayo xa sithe asanyangwa kwangexesha. Nangona isisifo esinyangekayo esi sesisube ubomi babantu abaqikelelwa kwi-1.3 yezigidi kwihlabathi liphela ukususela ngo-2002. UMzantsi Afrika lelinye lelizwe kwihlabathi elichatshakelwe sesisifo. Globally, there are 10 million people who develop active tuberculosis per year, 10 million. Almost 300,000 people of those live in South Africa. One of the other challenges we have is that a lot of our people who start treatment do not finish treatment. Eli lizwe liphambili ekwaziseni izixhobo ezintsha zokuvavanya nokunyanga esi sifo. I started treating MDR-TB. It took 2 years. And most of them were not even cured. And today I'm excited to see somebody who was treated in our facility. I think 3 months after taking my treatment, started being negative instead of positive. So there's a difference now because my state has changed from negative to cured. Usuku lwesifo sephepha lwehlabathi luza kubhiyozelwa ngomso phantsi komxholo othi ewe mna nawe singasiphula neengcambu isifo sephepha. We have really come to the Abahlali besixeko eNelson Mandela Bay babenethuba lokuzibonela ngamehlo indebe iWebb Ellis eyaphunyelelwa ngamabhokobhoko bethi All Blacks kwifinal eFrance nyakenye. Ihuka uDion Fourie necenter uJesse Kriel bebemele iqela nanjengoko uninzi lwabadlali bexakeke namaqela wabo. Nangona uluntu nabathandi bombhoxo bengakhange baqalelwe ngethuba ngeliphulo lokuza nendebe yehlabathi yombhoxo kule ngingqi yaseNelson Mandela,
bakwazile ukuphuma ngobuninzi babo kwilokishi yaseZwide. Abadlali babini kunye namagosa eSaru aye nakwezinye iingingqi kulo mmandla. It's always special to be here, and we know this is the home of Sia, and he's been an inspirational leader for us, and it's just always special to come back to Zwide. Naye utata kaSiya uFezakele Kolisi khange akwazi ukuzibamba ngenxa yemincili. Uwina kwakuqala, uwina kwabo okokuqala as a captain by-15 ebaleni nane-reserve part of team national. So ndilenkosi amajeti ephantsi egama kaSiya eyi-captain. Abanye abathandi bombhoxo bebengaxolanga emva kokuba le ndebe iye kwezinye izixeko. Yeah, it's a bit disappointing, but what I can say, life was on and we've got a heavy schedule. We're looking forward to our next World Cup 2027. Bring it on. Le ndebe iza kuphela kwibala iWilson ekwilokishi yakwaZakhele. Ndikuzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Masixakulonda usibulele mawuthi ngisibuleka indlebe busuku benzolo.